Pamiarsa, daweg galah semeng kantos wengi, panyatusan krama rauh makta ubuhan sakadi asu miwah méong ring rumah jabatan Bupati Buleleng. Ubuh-ubuhan inucap pacang molihang vaksinasi rabies gratis. Kapanggih gegiras ageng krama Buleleng ring sajeroning nyanggra parikrama inucap. Ring sajeroning mikelingin World Rabies Day, tur cihna kasumakenan nambakin panglalah rabies ring Buleleng kamargiang vaksinasi rabies gratis. Kramane akeh rauh makta ubuhanipun antuk molihang vaksinasi. Tios vaksinasi rabies, parikrama inucap taler ngayahin layanan steril, sapisanan sosialisasi indik baya rabies sane kabaktayang olih DRH Dewa Andre. Anutin saking data Dinas Pertanian Kabupaten Buleleng, kauningin wenten 450 ubuhan sane kadaftarang olih krama antuk molihang vaksinasi rabies. Yasari Yuli, Bali TV.